antes de nuestro rescate manteníamos a Dios a distancia. O sea, no es que dejamos de ser cristianos, pero veníamos una vez cada semana aquí, 2 horitas y a casa. Pero entonces un día viene la tormenta. La furia, la lucha, el soltar amarras, las noches sin estrellas. Y la casa, el auto y el celular nos importa un cuerno. Porque llega el cáncer, el diagnóstico, la quiebra, el divorcio, el vicio, el conflicto, la salud frágil, el despido. Y nos ordena los patitos. Y cuando ahí nos damos cuenta que solo tenemos una opción, que lo único que se mantiene a flote es Dios. Ahí es cuando uno clama genuinamente. Y Él viene. Y desde ese momento Él no es solo un Dios que podemos admirar, un maestro que podemos seguir o un jefe al que podemos obedecer.